Kita mulai, yang baru bergabung pada channel saya, langsung saja di subscribe ya. Jadi terima kasih atas kunjungannya, dan kita langsung saja, yaitu memulai pada titiknya. Kita mulai pada titik, yaitu kelenjar kepala pusat otak kecil ya, di sini kelenjar pituitari kepala pusat otak kecil. Jadi tujuannya yaitu kita memijat di bagian otak kecil ini ya, supaya yang kita pijat itu lebih tenang atau lebih rileks.